Ha kawi ka por, ladon kilang brod ki padang yabam pelang sahu ha kawi ka pentha. Kensan upuk nina jangai ba ula su berula rong no yaiwe ikun lang brod. Kating ap kepadon hajan kelai iya kani. Kala perkat ahla dia bakal ong. Ngaru ngala te benlek kumte. Di ha kawi ka si, haba umdan bayi i. Kating ap kala su kumjo, kala tro da kita resem ha kamet ulang kepas ndan. Hendai kam la bandra ayu. Ni man pelaj pat ya ki jat jongka na usnyu jong ta ulang ban. Dia kumta kala ker thlap lagi thap yang hendai kala sa pod hang ta. Uno sharai undau loi iya kani. Ulak kem suk ya ka. Warula ong ko ting ap phila ban su asuny hendai phemde ka pukni. Ula lai lam ya ka shalayeng ban ai le akai haki khon jong u. Haba kila kliyo u. Kasem ayu pa kani. Ulaya tu yaki ya kabala jiaba ro bar ula ong bakani khun kadika tingap kabala thara yala dia bakalong kum kapukni namar kata kakut dakum ni kaji kai bangyo na kani kaji tu kana kalong shwa pengile ya ke inda sung tu shwa yala ka bor jong ngimde ban penyaring kat bor bano nama kala panyalam sya ka jingjon nya ka jingma kakam baha bangin long kibri kiba perkat pusan baha syaban le ya ke kebeli shupun ada pisong tenat pan pe yakum kini ki video sa like share pa subscribe pan lamat pan mi shisho man lau banai